Roh Kudus bekereja ba orang ke ngasi Iya. Roh Kudus endang udah bekereja sebedau dunya digaga laban Roh Kudus iya nya Tuhan tadi. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu 2000 taun ti dulu, Roh Kudus iya nya Tuhan udah ngaga sebahagian utai ti patut digaga iya. Nyediaka jalai iya nya nyediaka pengidup ti meruan belama iya semua nya endang bisi ba dalam jaku iya. Semua nya endang semaya iya ti diberi iya ngagai orang ke ngasi ke iya. Reti orang ke ngasi iya tu iya nya orang iya ke nerima iya. Orang iya ke ngaku iya Jesus endang Tuhan lalu ngereja ke pengawa ti kedeka ati iya. Laban pengawa iya ke digaga kitai nunda utai ku iya nya tadi nyenangka ati iya. Dia tua secara tidak langsung tua nyadi korban ti idup ti bebau rengut nyenangka ati Tuhan. Reti nya tua nyadi korban ti idup. Reti nya Tua ngereja ke pengawa iya ngambi orang bukai meda bekeni gaya tua di dalam Tuhan. Amen. Nyadi kitai tu enda enda nyalah ke baka uhh jari iya, jari iya aja. Enti jari iya madah kin tua kin, enti jari iya madah kitu tua kitu. Baka nya iya. Reti nya tadi tua orang ke nemu dua iya. Chunto iya, bos tua ba Semenanjung din nyadi iya ka ngaga presentation pasal ngelakuka rumah laban ka nyual rumah. Nyadi tua ne tau enda nemu seunit berapa, berapa pemanyai, berapa kin enggau tanah tu lagi berapa. Ok tusun nya tusun tu lagi berapa semua iya deposit nya negi nyadi aku laban ke agi din enda ulih ke Sarawak kitu agi Semenanjung kin aku ngasuh nuan agi Sarawak kia tang nuan ato enda belatih dulu mesti nemu tu dulu baru nuan ngaga presentation ba Sarawak ke nya reti iya. Reti nya nuan enggau aku enda tau enda ngembuan penemu ngembuan pengelandik ti datai ari Tuhan baru tua nemu baka ni tua madah ngagai orang enggau chara ti patut ti nitihka juluk ati Tuhan. Menyadi dalam Kristus, Roh Kudus endang sigi udah ba kitai. Amen. Roh Kudus endang sigi udah ba kitai. Munyi ku aku semina iya bedau uhh ngitifka diri empu nama kebuah ku munyi nya. Ok. Enti nuan bedau nerima iya baka ni baka ni aka aktif ok chunto jaku ku tu tadi besetu. Baka ni aku ka bekerjasama enggau nuan enti tua nadai agreement enti tua nadai persetujuan enti tua nadai syarat baka ni kompeni aku enggau kompeni nuan ka bekerjasama enggai nyadi. Aku enda tau enda nemu sapa nuan, nuan enda tau enda nemu sapa aku. Kompeni aku, posisi aku, nuan enda tau enda nemu. Nyadi aku pun enda tau enda nemu sapa nuan mega. Ngambi tuan nyamai bekerejasama. Sama kitai enggau Roh Kudus tu tadi enda tau enda bekerejasama. Amen. Iya enda kala ngelimit ke empu. Iya enda kala ngehatka uhh semua utai dikemisi iya ngagai kitai. Indah semua utai deka disemaya iya diberi ngagai orang ti ngasi ke iya. Baka tajuk kitai tu, Roh Kudus bekereja ba orang ke ngasi ke iya. Enti nuan ngasi ke iya semaya iya enggi nuan. Semaya nya dipeda tu diatu ka tauka bedau ka tang utai nya endang sigi udah ditulis. Utai nya endang sigi enggi orang ke ngasi ke iya. Tang lebuh nuan enda ngasi ke iya, nuan enda bulih nama tai ku iya ditu. Tang lebuh nuan ngasi ke iya sampai mati, iya nadai madah tengan-tengan, iya nadai madah kitu mimit nadai. Sapa orang ti belanda datai ke ba adan, iya deka nerima mahkota pengidup ti meruan belama iya. Pengidup ti meruan belama iya semina dikembuan Tuhan aja. Semina dikembuan Tuhan aja. Jesus meh jalai iya. Nya meh aku selalu nyebut laban iya meh jalai, iya meh pemendar, iya meh pengidup. Tigi ti tu aja jalai. pemendar enggau pengidup nyadi. Nadai orang bukai. Sapa jalai nadai orang jalai nadai nadai orang ti betul-betul ti ngaga jalai ti manah amat. Nadai orang sebaka enggau Jesus kitai ngaga jalai ke kitai. Ngaga jalai ke kitai ngena nama mati ba kayu regang. Udah nya nama jari iya dipantang. Udah nya nama mati enggau chara ti paling pedis. Mati mati enggau chara ti paling memalukan menyadi dalam Kristus masa nya. Kematian yang memalukan nya khas untuk nuan enggau aku. Iya demo au iya ngereja ke pengawa nya, iya mandang ke nya, mandang ke pengasih iya nengah Jesus. Tuhan mandang ke penyayau ngagai kitai nengah Jesus. Menyadi dalam Kristus semua utai free diberi Tuhan. Nama kebuah tu ka ninggi kediri deh. Nama kebuah tu nyuka ninggi uhh ninggi bukit jaku tu nyau kelalu tinggi nyau baka ketua nyadi Tuhan. Siti pan nadai utai enggi nuan menyadi dalam Kristus. Laban Roh Kudus deka bekereja ba orang ke ngasi ke iya. Penyayau Tuhan meruan belama iya. Nyadi dia nyadi ba ditu bisi kena kitai ngasi ke Roh Kudus Tuhan. Enti nuan ngasi ke Roh Kudus reti nya tu empu nuan. John bab 14 ayat 15. Enti nuan sayau ke Tuhan nuan deka ngasi ke pesan iya. Nya aja. Laban mulut kitai tu kekadang semina bekenya aja ati tu anak ngaku bah bekeni ka enti ba runding tu deh. Ulih ke enda? Enda ulih. Nyadi runding mulut enggau ati tua enda tau enda setuju magang. Nya reti iya tadi. Ukai semina ba jaku tu aja tang ba dalam pengidup tua nadai. Munyi ku aku selalu. Roh Kudus tetap bekerja taja pan iya nemu bekeni gaya kitai tang iya nganti nuan enggau aku pulai baru ngagai iya. Nya utai ke deka iya. Nyadi dalam Kristus utai ke deka iya man iya nya pengidup nuan enda tau nak pulai ngagai iya. Iya enggai siku pun anak dumai tesat ke agi ngat kitai sebedau Jesus. Iya ngapus ke nyawa iya, ngapus ke seput iya. Apai enti ulih siku pen sida iya enda lari siku pen sida iya nama nya enda tesat enti ulih aku ka semua sida tu digumpul magang ti nya reti nya tadi nadai tesat semua deka digumpul magang kitai udah meda penyayau Tuhan ba dia. Aku ngagai siku pun domba aku tesat iya ke tesat sigi digiga aku iya ke ditu ditu meh terus ngereja ke pengawa aku. Enti ulih aku enggai siko pun anak domba aku tesat, aku ka ngumpul iya semua. Bereti kitai menyadi dalam Kristus? Nyadi, John 14 ayat 15, nuan ngasi ke Jesus, nuan ngasi ke pesan iya. Utai tu nyamai aja. Ka bekeni kati tua kuchah-kuchah bejaku menyadi dalam Kristus, nuan ngelala Jesus ke enda? Enti nuan enda ngelala, ok, silakan belajar besampi. Macha Bup Kudus. Bekelala enggau Tuhan. Ngaga kaul rapat enggau Iya. Berpuasa. Bereti kitai. Nyadi, ngasika Roh Kudus tu iya nya orang nya iya ke ngasika Roh Kudus semaya iya deka diberi ngagai orang nya. Ingat menyadi, Roh Kudus tu iya nya siku penulung. ti diberi Tuhan ngagai kitai. Ba iya meh semaya Tuhan. Laban iya penulung kitai. Iya enda nyalah baka ke ngerikod pengidup nuan ari A sampai Z. Udah nyila nuan mati, nuan angkat aaa nuan di diakim. Roh Kudus ti nulung kitai ti bersaksi. Au pasal pasal kitai ooh tu begitu tu begitu tu manah begitu iya penulung kitai. Enti Jesus udah milih nuan enggau aku Tuhan udah milih nuan enggau aku sapa ulih nyerara ke kitai sapa ulih nyerara ke pengerindu Tuhan nadai orang ulih menyadi dalam Kristus. Kitai ngelala Tuhan reti nya kitai ngelala sapa diri empu. Nuan ngelala Tuhan, nuan ngelala sapa diri empu. Nuan ngelala Tuhan, nuan ngelala sapa Sitan, munsuh kitai. Amen. Laban pun semua utai ke manah endang bisi ba Tuhan. Tang kingat munsuh kitai pan bisi. Amen. Munsuh kitai endang bisi. Nyadi ba ditu ukai semina berandau pasal berekat, berandau pasal peperangan roh, berandau pasal bekening ngelaban roh ti jai. Kelebih agi berandau pasal pemeri Roh Kudus bisi magang menyadi dalam Kristus. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda selalu belematika jaku Tuhan siang enggau malam. Ngambi tu enda ulih dikemelika sitan. Amen. Nyadi tubuh kitai iya nya rumah Roh Kudus. Enti kitai meratika ba satu Korin bab tiga ayat 16 datai ke 17. Tubuh kitai rumah Roh Kudus. Kati kita enda nemu diri rumah Allah Taala lalu Roh Allah Taala diau dalam kita? Enti orang ngerusak rumah Allah Taala, Allah Taala deka ngerusak orang nya laban rumah Allah Taala kudus lalu kita nya rumah Allah Taala. Nuan kasar enggau bini nuan. Sapa ngempu tubuh bini nuan? Roh Kudus. Sapa ba dalam nya? Roh Kudus. Nuan pia sapa ba dalam tubuh nuan? Roh Kudus. Kadang-kadang kitai kasar enggau bini kitai. Sapa empu iya? Nuan enda tau sengapa. Nuan kasar maya malam, nuan kasar siang hari, nuan kasar bejaku kasar semua. Menyadi dalam Kristus nyentukka sampi nuan ukai enda didinga Tuhan, didinga tang enda dipedulika laban nuan udah nulak iya reti iya. Kitai ngan ninga jaku Tuhan, kitai nulak Tuhan. Amen. Lebuh tua ngembuan berekat, kadang-kadang tua enda ingat ke Tuhan. Tua gaga. Tang lebuh utai utai enda manah datai penanggul datai, tua alu besampi. Enti nuan digaga ke nyangka enggai. Bisi penusah orang baru ngiga nuan. Enti orang senang nadai orang ngiga nuan. Ka baka nya aku enggai. Ingat Roh Kudus bisi tekeka. Roh Kudus kitai nemu iya bisi nama nya juluk ati iya empu. Au iya nemu berunding. Amen. Kitai nemu Tuhan Jesus enggau Roh Kudus nya Apai, Anak enggau Roh Kudus nya. Nyadi ditu iya udah madah tubuh nuan iya nya rumah Roh Kudus. Nya meh nyadi dalam Kristus. Dalam kitai berumah tangga kelebih agi ngagai laki bini. Laki udu ka malu bini. Laban nuan enda peduli ke nama utai ku Jesus, laban nuan enda peduli ke nama utai ku Tuhan. Ti tuan mereti ke amat bau saya ba empat ayat enam. Anak ku binasa laban enda peduli ke aku, ku iya. Nuan ngereja pengawa ti jai ngagai bini nuan. Iya ke bini ngereja pengawa jai ngagai laki iya. Pengujung iya nama? Seduai bela rusak. Pambar, anak pan tepinga-pinga ka nitih ke sapa. Beserara. Menyadi dalam Kristus nya mungkup kitai. Ti kitai meratika enggau manah. Laban pengawa Roh Kudus, au pengawa Roh Kudus tu menyadi dalam Kristus, kitai ngembuan kuasa ti udah disemaya ke iya. Tu meh pengawa Roh Kudus. Kitai ngembuan kuasa ti udah disemaya ke iya. Tu ngagai orang ke ngasika perintah iya. Kitai ngembuan kuasa ti udah disemaya ke iya. Pengawa Roh Kudus iya nya utai ke ka Tuhan enda tau nak diturunka ngagai nuan. Enda tau nak diturunka ngagai nuan. Laban iya ka ngena semua orang ke ngasi ke iya. Laban iya ka ngena semua orang ti pechaya ngagai iya. Ti enda suam kuku, ti enda enda kakang ati ke iya. Orang nya dikena iya. Amen. Kitai nemu aaa tua pun ulih minta. Nama nya pemeri roh bekeni gaya utai nya kena tua ngereja ke pengawa Tuhan. Tua ulih minta. Tua ngasi ke perintah iya. Ulih aja. Anang aja tua ngambi mulia iya. Reti nya tua ngambi nama ti patut enggi iya. Tua ngambi hak iya reti iya. Reti iya tua bejual ke jaku iya. Amen. Baka Judas Iskariot selalu ku madah nyual duit iya. Bala orang nyin meri duit nulak duit nya ngagai Judas Iskariot 30 duit singka pirak dikena meli Jesus. On aja Judas uhh Judas Iskariot on aja. Laban iya ji kitai mereti ke amat au. Biasa iya pengawa utai bisi tu enda enda tau nak diberi enggau harga ti mar harga ti lumayan. 30 duit singka pirak nya nyampau nya. Ba ba taman Getsemani dia kitai nemu Jesus dikena tangkap. Amen. Pengawa nya nyadi datai kia nadai ketegal nuan enggau aku. Pengawa Roh Kudus enda ulih ditagang sapa-sapa. Ingat. Tuhan ulih ngena nama-nama aja dikena iya mandangka kuasa iya. Ok, pengawa Roh Kudus. Iya ulih ngena nama-nama. Au. Tuhan ulih ngena nama-nama aja. Utai tupi kitai. Mensia nibuh disebut, sapa ke ngasi ke iya, nya meh dikena iya. Sapa ti pechaya ngagai iya, nya meh dikena iya nyadi dalam Kristus. Laban pengawa Tuhan enda tau enda dikerembaika. Nya alai enti tu meratika ba pengawa Roh Kudus ba pemansut ba empat ayat 17, tungkat Musa dikena ngaga pengawa ajih. Tu pengawa Roh Kudus dikena ngaga pengawa ajih. Pemansut ba empat ayat 17, bai tungkat tu laban nuan deka ngereja kereja ajih ngena tungkat tu. Amen. Tuhan madah ngagai Moses. Nyadi maya tu kitai nemu bala Israel diulun sida Mesir. Nyadi Tuhan ninga serebana-serebana sida Israel nya tadi diulun. Nyadi iya milih Moses lalu penulung iya Aron saudara iya. Seduai iya deka dikena ulih Tuhan kitai. Kitai nemu dia Tuhan ngasuh Moses tu tadi ngena tungkat nya bai tungkat. Ulih tua ngena tungkat ulih. Ukai tungkat nya bisi kuasa. Jaku ti udah disebut Tuhan nya muktamat. Kingan jaku ti disebut Tuhan nya tadi au muktamat. Dalam jaku nya endang sigi muktamat. Dalam jaku nya bisi Roh Kudus, bisi Jesus, bisi Tuhan kitai nemu nya. Enti kitai meratika lebih dalam. Lebih dalam. Pengawa Roh Kudus tu enti tu betati ke amat lebih dalam agi lain agi reti iya. Laban tuan angi lagi enti utai nya lebih agi lagi nadai nadai ditulis ba bup kudus nya nya udah salah. Menyadi dalam Kristus enti disebut penemu dalam tu sigi bisi. Amen. Tang awak ke kitai nemu kitai meratika tauka kitai ngerujuk iya ba sentang pemansut ba 4:17 tu tadi. Tuhan begunaka Moses lalu bai tungkat nuan laban nuan deka ngereja kereja ajih ngena tungkat tu. Ti tu meratika tungkat Aron. Tungkat Aron mega dikena. Nya alai Tuan Raja, diatu Tuhan madahka nuan deka nemu sapa Tuhan ari utai ti deka dikereja Iya. Peda nuan aku deka malu ai sungai tu ngena tungkat tu, lalu ai tu deka bebali nyadi darah. Pemansut bab tujuh ayat 17. Peratika enggau manah. Kuasa Tuhan tu ulih hinggap dini-dini. Kuasa Tuhan tu iya nya Tuhan tadi. Jaku ti udah disebut iya nya tadi. Inggap dia. Enti tu madah diri empu tua ngena magang-magang, betul magang-magang, reti nya tua nyu sebaka enggau Tuhan bisi uhh bisi penanggul nuan nya. Laban semina Tuhan aja meh nemu nya utai ke ka iya, nya utai ngi iya, jaku nya iya tadi. Iya aja nemu. Enti tu majak madah tu nemu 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 aja terus kiba kanan tu nemu aja. Udah nemu semua aku udah nemu magang bahaya bahaya nuan bisi penanggul. Ingat kesatu kitai tu udah enda sempurna. Kedua kitai ngelaban Tuhan. Ujung ujung nya baka sitan kitai. Amen. Jadi kitai aaa masuk baru ok nyin tadi tungkat Moses tu tadi tungkat Aron. Jadi enti tu mereti ke ba sempekat baru dia kain perecha pul ulih ngerai sereta muru antu. Kain perecha iya aja menyadi dalam Kristus. Lebuh nuan besampi nuan ngangau ke Tuhan betul. Nuan besampi baka baka ai. Ok kita selalu madah ai kudus ai ok lah barang ai nya. Tua besampi tua besampi awak ke kuasa nuan Tuhan. Inggap ba ai tu. Awak ka api Roh Kudus nuan Tuhan inggap ba ai tu. Nama-nama ti ditegu ai tu deka angus magang-magang kelebih agi ngagai bala sitan, kelebih agi ngagai rancangan sitan, kelebih agi ngagai semua ti udah digaga sitan dalam pengidup siku orang nya tauka awak ka ai tu nyadika senyata kena ngelaban khas iya untuk sitan. Amen. Aku udah nya meri ku nemu. Ukai ai nya bisi kuasa, nadai kuasa ai nya. Nadai. Enti ku ka aku ngena siduk pun aku ulih enti ku ka. Aku ngena duko pan ulih enti ku ka. Enti ku ka nego orang baka nya ulih enti ku enggai pan ulih. Tunjuk aku baka nya aja pan ulih. Baka nya reti iya. Naik buah mayuh perening tu pia sebut tu aja laban nya nuju iya, iya sige nyadi utai nya. Amen. Pengawa Tuhan nyadi ukai ketegal nuan ngangau ke iya. Enda. Pengawa Tuhan nyadi laban pengidup nuan udah diubah. Pengawa Tuhan nyadi laban nuan nyerahka diri ngagai Tuhan. Pengawa Tuhan ke disebut ke dikangau ke deh iya ke nyadi dipeda depan mata nya tadi ketegal nuan nyadi piring ti kudus. Pengidup nuan ditusun ke dulu baru nuan meratika kuasa Tuhan. Enti enda pia nadai nyamai enda ngai nyadi. Amen. Kumbai nadai syarat kitai bekena ke te uhh te ke deka Tuhan tu iya nya nuan enda tau nak mati dalam kedagingan nuan. Pantang semua pemula, pemabuk, nuan udu enchuri, uhh udu butang begendang ke nama Allah Taala nya tadi pantang ngagai kayu regang magang chukup badu tetap badu. Nuan atau enda nukar runding nya mah aku madah tadi ubah dulu pengidup tua nya baru tua nyadi askar Tuhan nya meh sebut tua nyadi magang. Amen. Ti baka tua nyu semina hari minggu aja aaa enda tau nak kin ujung ujung nyadi keagamaan iya lagi. Kitai panyu udah pechaya ke Tuhan udah tentu kitai sige lifestyle kitai besampi ke orang muru antu madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai sige te pengawa kitai ujung ujung kitai ditumbuk orang kitai direjang orang kitai digitang orang enti semua nya te kedeka Tuhan apa deh kereja ka iya. Nya iya madah, pengidup nuan udah dilalaika ba Tuhan. Mati idup nuan ngereja ke ba dunya tu, pengidup ti ke betul iya man udah digenggam Tuhan, udah dipigai iya pia. Mati nuan ditu, idup nuan baru ka begulai enggau iya din. Nya meh orang ti percaya tu, iya udah ngelui ari pemati. Udah idup ke tu, mati baru. Nya idup baru begulai enggau iya. Reti nya udah ngelimpas reti iya. Reti kitai. Okey, nyadi ditu bekeja rasul bab 19 ayat 11 datai ke 12. Allah Taala ngereja kereja ajih ti balat nyelai ngena Paul datai ke perecha enggau serayung ti udah negu iya dibai ngagai orang ke sakit lalu orang nya digeraika lalu roh ti jai pansut ari sida. Semina ngena kain perecha aja nyadi dalam Kristus tua ngena baju pan ulih. Amen. Nya meku utai tu sebenar iya amat enda tau nak dipinta ari Tuhan kitai au penemu utai ke bansa tu. Nya meh. Amen. Pelaba ku kitai mereti nya tadi kereja rasul bab 19 ayat 11 sampai 12. Nyadi kuasa Tuhan semina dikena orang ti percaya aja tang bala anak Skiba ti enda ngembuan kaul enggau Tuhan enda ulih ngena kuasa Tuhan. Tu utai ku aku tadi. Bekena ke kuasa Tuhan reti nya nuan nyerah diri. Bekena ke kuasa Tuhan reti nya nuan udah munuh diri empu. Reti munuh diri empu tu tadi nuan udah badu ngereja utai ke enda manah. Nuan bertubat, runding nuan ditukar. Ke nya iya. Ngereja ke pengawa Tuhan, kuasa Tuhan nyeruga ba nuan reti iya nuan dikena nuan tu ukai orang biasa agi. Amat betul kitai tu sama da peda Tuhan betul tang bagi aku iya nya nuan tu nerima kangau Tuhan ke nya reti iya. Amat kitai tu mensia tang mayuh orang enda nerima kangau Tuhan nya dalam Kristus enda peduli. Amen. Uji kitai meratika bala anak sekiba tu. Laban bala anak sekiba tu sida semina besebut ke nama nya besebut ke nama Jesus kena muru antu ngai nyadi kaul tu ba dini nadai. Sida anak sekiba tu enda ngelala Tuhan nya enda ngelala Jesus nya reti iya baka nya lah lebih kurang baka nya. Baka ni kuasa iya ka aktif ku kitai sedangkan tu semina besebut ke nama orang nyin aja tang tu ngantung ngelala orang nyin. Aku enda nemu ti keka re nya teka enggai aku kitai ke nya reti iya tadi. Nyadi enda ulih tu ngena utai orang nya baka nya reti iya tadi. Amen. Nyadi enti kitu meratika bala anak sekiba ba kereja rasul bab 19 ayat 13 datai ke 16 udah nya sekeda orang Judah ke bejalai kia kia muru roh ti jai nguji ngena nama Tuhan Jesus muru roh ti jai, ko sida. Aku muru nuan dalam nama Jesus ti dipadahka Paul. Pengawa nya dikerejaka tujuh iku anak lelaki imam besai orang Judah ke benama Skeba. Tang ko roh ti jai nya bejaku ngagai sida iya, Aku ngelala Jesus lalu aku ngelala Paul. Nibuh aku nyebut panjai agi. Roh jai ngelala nuan. Nya meh kebuah anak Skeba tu legi kita ninga iya. Pengawa nya dikerejaka tujuh iku anak lelaki imam besai orang Judah ke benama Skiba. Tang ke roh ti jai nya bejaku ngagai sida iya, Aku ngelala Jesus, lalu aku ngelala Paul, tang sapa kita tu? Orang ke dirasuk antu nya lalu nerekam sida, nangkap sida lalu ngalahka sida iya. Sida lalu rari telanyai-lanyai ari rumah nya sereta abis bakal. Telanyai-lanyai sereta abis bakal. Agi. Nya meh kitai anang ka nama nya besebut-sebut ke nama nya ka ke nya menyadi. Hari minggu tu ooh haleluya haleluya hari satu hari enam halelupa. Keni ke nyadi ka nyadi masa nya enggai. Amen. Nya meh orang iya ke ngembuan saksi iya ke udah merati ke campur tangan Tuhan dalam pengidup inya tadi. Munyi ku aku ukai harus ngapa laban iya sanggup lalu iya nyaut kangau Tuhan. Reti iya Tuhan ngangau tekan oh Tuhan nama utai agi aku ngereja ke iya. Mereti kitai. Sapa tu? Dini ne tu? Nadai. Okey Tuhan next ba dini ge. Nya nya baru saut ke ngena. Amen. Roh Kudus enda ulih dikemeli iya ngelala sapa orang ti asuh iya ngena kuasa iya. Enda ulih dikemeli nya dalam Kristus. Amen. Enda ulih dikemeli. Nuan nemu kos iya, harga nuan bekena ke kuasa iya. Nama kos iya? Pengidup nuan. Pengidup nuan. Enda tau enda diserah ngagai iya 100% baru nuan meda pengawa ajih. Nya rega iya pengidup nuan enda tau enda diserah ngagai iya 100%. Eii kitai enda sempurna baka ni nya tau deh. Kingat aku meh jalai, aku meh pemendar, aku meh pengidup. Aku ti ngasuh nuan bejalai nengah jalai ti ditengah aku. Anang meh jaku kereja ke aja ke nya reti iya. Amen. Menyadi dalam Kristus ba sebekat lama Tuhan kitai iya secara langsung bekereja ngagai orang ke dipilih iya lalu terus dipadah ke aja. Amen. Tang ba sebekat baru Roh Kudus ti nyadi penulung kitai madah ke jalai ti patut dititihka kitai laban iya udah nurun. Jesus niki ke atas, iya nurun. Penulung ti dijanjika iya nya Roh Kudus. Tang enti nuan meratika baru ne, Jesus niki ke atas, tuan nemu roh ku roh tu tadi iya nya Tuhan tadi neh. Nama Tuhan nurun baru pia ku kitai ne. Enti kitai meratika nya amat au, panjai cherita nya bepusin-pusin nya lagi. Tang aram kitai meratika sereta ngembuan rujukan dalam Bup Kudus. Okey. Titih ke jaku Tuhan baru kitai ulih meda pengawa ajih iya. Ba tempat kerja, tempat bukai endur alai kitai besampi sereta bekunsi ke jaku Tuhan ngagai sida iya. Ko kitai tu pengawa biasa-biasa aja. Aku udah 20 taun ngereja ke tu ketua. Okey biasa aja. Nyadi Tuhan mati ke nuan biasa lah oh. Biasa. Biasa aja. Em. Ujung-ujung tu baka Farisi tua ujung-ujung biasa aja nyamai. Em. Ujung-ujung tua nyuka ninggi kediri empu mah. Nya pengujung nal iya. Nyadi dalam Kristus baka ku madah tadi. Berapa rega iya? Pengidup nuan rega iya. Pengidup nuan diberi ngagai Jesus. Laban pengidup Jesus enda tau enda diberi ngagai nuan. Nya aku selalu madah prinsip ari tu pengidup enggau pengidup enda tau enda besilih. Okey, nombor dua, pemati enggau pemati enda tau enda besilih. Pemati Tuhan enggau pemati nuan enda tau enda berega lalu disilih. Enti enda pia Nyuna nyadi ke jaku Tuhan ba aku meh jalai aku meh pengidup ko iya. Nyuna nyadi nya tadi enti reti iya pengidup iya ulih ngidup ke nuan baru. Nyadi utai tu enda tau nak disilih ke. Ke nya nya tadi prinsip nombor dua enti nuan nemu nama utai kaku duit ti tu aaa penemu nuan udah bisi tu iya. Kadang-kadang lebuh tua meri dalam agi orang bukai enda nemu. Enda ngawa besampi. Ok slow slow semua utai nama nya roh kudus ti meri tua penemu lalu iya meri tua pemereti. Iya aja ulih ti nya tadi. Orang enda ulih ngerebut nama ti ke bisi ba aku ditu. Aku enda ulih ngerebut ke nama ti bisi ba orang. Laban tu sama guru ke nya reti iya. Semina level tauka nama nya tadi tahap pengelandik ti datai ari Tuhan nya bisi beza iya. Bisi siko nya udah nemu amat, bisi siko nya bisi kurang mimit. Okey enda ngawa belajar. Ya, amen. Tuhan merekat ke kitai. Nya alai lebuh orang ngasuh besampi, tua mansang. Lebuh orang ngasuh tu meruan tu, buru aja. Amen. Anang takut. Nya meh tuan atau nak nemu atau nak ngelala sapa sida tu. Baru tuan nemu ngelaban iya. Bereti kitai. Amen. Nya alai Tuhan merekat ke nuan enggau aku. Temu baru kitai. Shalom. Tuhan memberkati. Amen.